illallah, subhanallah. Alhamdulillah wa la ilaha illallah. Semuanya. Allah, semuanya. Allah, Allah, ya Allah. Subhanallah. Alhamdulillah wa la ilaha. Wih, mantap, wih. Gue semangat berarti. Inggih, mun kaitu besemangat ai ulun jua nah. Inggih. Licak tu ai. Licak. Jangan, jangan. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Yang ulun hormati dan ulun cintai dan ulun idolakan, Guru Bafarudin atau Guru Udin. Doakan kami, Guru. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menanamkan keistiqomahan dalam hati kami. Amin ya rabbal alamin. Dan kami doakan semoga pian sehat selalu, panjang umur, berlimpah rezeki, berkah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sidin mau kada kaini. Tapi ulun kada wani. Ulun tu bukan kada wani pang, Guru ai. Nggih, tapi bini ulun lebih wani daripada ulun. Makanya kada wani. Hanya handak ba-WhatsAppan dah. Inggih, lawan janda sudah sadap sidin WhatsApp ulun. Ngalih, ngalih. Tapintar bini daripada laki itu ngalih. Dan juga yang ulun hormati dan cintai, Ustadz Ahmad Mubarak. Dulu awal-awal sebelum berangkat ke Hadramaut, ulun pernah hadir di majlis beliau. Nggih. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan beliau tauladan untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan yang ulun hormati, ulun cintai, ulun sayangi, ulun apa lagi nih? Bedua nih. Alihnya. Habib Hasan, Habib Ali ini kawan ulun. Buhan sidin Habib, ulun Habib ai jua. Hantu bebinian. Nah, jadi di antara buhan sidin takapit lah ahwal ulun sorangan. Iya. Ini masya Allah Habib Ali ini, wah, Allah, Allah. Hah? Lamak sidin. Tapi pian tahu lah, ini karena ilmunya banyak. Makanya lamak sidin. Panas awak sidin jadi bengkak, boy. Sidin nih. Kebanyakan ilmu. Nah, ada beliau nih, Guru ai, takurus sedikit. Banyak beban umat di kepala sidin. Nah. Jadi ulun haja yang tasantai, biar buhan sidin mikirakan umat. Ulun bejalanan haja. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan beliau-beliau ini, doa kami, sebagai sahabat terbaik ulun dunia maupun akhirat kaina. Bib, jangan kada ingat kalau ulun masuk neraka, kiau ulun di neraka, Bib lah. Kemudian juga para tuan guru lagi, siapa lagi tuan guru yo? Nggih, minta maaf kada kawa menyebutkan satu persatu. Nggih, nih beliau nih, rancak jua ulun melihat di TikTok, Guru Habang apa? Hah? Ah, Guru Kuning. Amun kaya itu ulun Guru Hijau lah. Mantap lah. Guru Iya, kena kita live bersamaan. Mudahan di komen janda. Gue minta maaf tuh. Mudahan beliau panjang umur, berlimpah rezeki, berkah dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga para hadirin dan hadirat yang masya Allah bungas-bungas, tapi jauh pang pandangannya kan, tapi kawa melihat yang bungas dulu. Kami Hasan ini terlalu jauh mandang panggung. Om pakai jauh biar kita ti kawa misi yang mana yang bungas gitu nah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita hamba-hamba yang taat, hamba-hamba yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamba-hamba yang semangat ingin belajar agar dirinya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di malam yang insya Allah diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mensehatkan badan kita dari malam ini sampai nanti puncaknya ketemu dengan haul. Haul apa? Haul. Wah, kada semangat pulang nih nih. Banang kah pulang? Kan bahasa ulun ngarannya. Inya ulun bediam di Kalimantan tapi orang Balangan. Banang kah? Ah, bediaman. Ampih nah ulun, majuan ulun majuan. Ih. Ya kalau bilang setumat lagi kita haul Guru Sekumpul, maka kita harus semangat. Semangat, sehat badan, insya Allah berhadir di sana, minta doa, berdoa kita di sana, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita setidaknya bisa mengikuti jalan beliau. Tapi terkadang kita itu fokus dengan pencapaian beliau saat ini. Beliau wali Allah. Kita fokus dengan itu. Ah, si itu wali, si itu wali. Tapi yang kita tinggalkan adalah bagaimana proses sampai ke level tersebut. Kayak ulun bahasanya. Pian buat pian tahunya ulun sampai sini ya, Pak? Yalah. Tahunya pian sampai sini. Kada tahu kada ulun kiapa kada jalan teteh. Woi, pian jalan ya Allah. Setumat bejalan ada janda, setumat bejalan ada orang jablay, ngalih jua kada disinggahian. Han, ulun menahan diri, pian. Pokoknya jangan sampai ke warung jablay. Jangan ya Allah, jangan ya Allah, kena bini di samping ulun. Dua nih, bini ada, jangan ada bini, bani ai ulun. Bang ai memesan kopi harga 50.000. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita harus melihat, harus kita kaji bagaimana beliau sampai ke level itu. Beliau itu terkenal dengan ilmunya yang masya Allah. Nggih. Kami mendengar haja pang, Bu. Karena kami ini jauh banar di bawah. Maka semakin jauh semakin hilang kena rasa ghirah, rasa semangat untuk mengkaji biografi seorang ulama ini. Maka kalau kada kita cari ini, maka hilang. Dan fenomena saat ini, belajar adalah sesuatu hal yang membosankan. Iya kan ada? Iyalah. Iya. Belajar itu lebih membosankan daripada ML. Mobile Legend, jangan making love, salah minta. Mobile Legend. Belajar itu lebih membosankan daripada PUBG. Kalimat subhanallah itu kalah lawan kalimat anjay. Yalah. Efek, efek dulu, efek. Allahu Akbar. Kalimat subhanallah kada tahu. Ditakuni dua kalimat syahadat napa aja? Kada tahu aku aja. Aku tahunya Wifet lawan apa di PUBG itu. Bukan kada boleh, Bang, boleh aja. Boleh, tapi ingat, bagi waktunya. Belajar jua, main PUBG jua. Kada apa-apa kan masalah itu. Maka kita rata-rata tahu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan, tentang menuntut ilmu, tentang wajibnya kita untuk menuntut ilmu. Dan kalimat Rasulullah di situ adalah ala kulli masing-masing. Berarti seikung-seikung kita harus belajar. Kada seikung aja, ah, adingku aja gin belajar, aku biar ha main PUBG. Jadi pemain e-sport kan apa ya? Heh. Yang baik kaytu nah, belajar nih, kaya tim hadroh kah? Nih tim hadroh nih jomblo masih? Jomblo ah? Hah? Nah, kawa cil ai tuh diambil menantu. Harat manapak tuh. Manapak harat tuh ai. Jangan ke mana-mana deh. Manapak terbang maksudnya. Lawan buit-buit ja jua. Pemain darbuka itu biar lincah banar, wah. Makanya, wah, aja. Allah, masya Allah. Nah, orang-orang seperti ini, masya Allah, kawa jadi minantu. Jangan mencari minantu yang gawiannya 24 jam main HP aja. Tapi amun yang lap lawan janda, kada apa jua pang. Ulun rancak yang jual lap. Mun jandanya banar minta masuk. Kena ai minta lawan Ustaz Ahmad. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kecemburuan, semangat untuk belajar itu sudah hilang di zaman ini. Orang tuha egois saat ini. Apa jar ulun egois? Sidin tahu, ah, apa nang betamu Burhanuddin nah. Tapi anaknya kada dibawai. Anaknya kada dibawai. Egois banget wahini orang tuha. Anaknya dibiarkan main HP. Walaupun sidin hadir di majelis, tapi anaknya tatinggal. Yang durhaka itu bukan anak lawan orang tua haja, tapi orang tua pun bisa durhaka kepada anaknya. Karena kewajiban orang tua itu adalah mendidik anaknya. Al-walad amanah li walid. Anak itu amanah gasan kita. Nah, makanya setiap anak tuh diajari lah. Anak yang di mana-mana tuh, Bib, leh. Yang ketahuan dua, yang kada tahu, yang kada ketahuan 10. Lawan yang melacung ke tawing tuh ada jua. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bawai anak pian nih, bawai, apalagi yang bebinian bungas, bawai lah, kalau bisa tamu ulun gitu nah. Ulun ini di antara bubuhan sidin ini mungkin, kalau menurut ulun pribadi pang lah, di dunia tuh kadada pang yang jelek, tapi kurang bungas banar. Kurang bungas. Kurang bungas, sidin bungas, masya Allah, putih mah, ada lesung pipinya mah, masya Allah, janggut, ah, ih, mantap banar. Apalagi sidin nih, masya Allah, dua orang beliau ini jua dah. Seorangnya apa lalu dah. Cuma bini dua tuh. Masya Allah. Ah, kalah selangkah sidin. Gih, doakan kami, Guru ai. Doakan kami bebini ampat gitu nah. Kalau bisa sah pang lah lewat apa? KUA. Biar kawa bekoyo banar lawan kakawanan. Amun yang kada sah tuh kada kawa bekoyo pian. Sekali maulah status ketahuan bini asli, selesai. Tabangan piring pian, aduh. Jangankan piring, imamah bikin bisa tahiring jua pian. Amun bini tu tahu. Allahu Akbar. Dahan bini ulun kada tahu. Amin ya Allah. Wah, sedikit banar maaminakan, ketahuan jua ya ulun nih. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi ulun ingatkan, yang kita lihat setiap kita hadir, setiap kita berziarah, apalagi ini adalah wali Allah yang besar, maka ambil pelajaran di dalamnya tentang belajar beliau, tentang semangat beliau dalam agama, itu diambil. Jangan cuma asik-asikan haja. Ada jua yang hadir gasan maulah status haja. Bagus ai, insya Allah dapat haja pahalanya. Cuma lebih baik lagi kalau niatnya yang diperbaiki. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita, menjadikan niat kita niat yang lurus, niat yang baik, niat yang kabul di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika hadir nanti di haul Abah Guru Sekumpul. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih dan kurangnya ulun minta maaf, apalagi kepada Pak Tuan Guru kalau ulun